Herkese merhabalar. Bugün riskler ve getiriler üstüne konuşmak istiyorum. Bu konuyu seçmemin benim için önemli bir nedeni var. Çünkü bildiğiniz gibi ben yıllardır finans piyasasının içerisinde çalışıyorum. Olabildiğince şirketlere yatırım ve finans danışmanlığı yaptım. Maliyetleri konusunda çalıştık. İşte nasıl verimlilik yapabiliriz, nasıl maksimizasyon yapabiliriz gibi birçok şeye kafa yorduk. Ama ne zaman YouTube'da bireysel mali aktivistliği başladığından beri kişilerden bana bir sürü soru geliyor. Bu sorunların en çoğu da yani %80'i de aynı sorulardan ibaret. Hocam paramızı nereye yatıralım? Altın mı alalım? Gayrimenkul mü alalım? Hisse senedine mi yatıralım? Şu fonunu getiriyor diyorlar, ne diyorsunuz? Gibi teknik sorular. Bakın, bu sorularınızın neden sorduğunuzu anlayabiliyorum. Ne düşündüğünüzü de gerçekten biliyorum. Kendi çapınızda haklı olabilirsiniz. Ama paraya yanlış yerden bakıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Baştan beri eğer videolarımı sistematik olarak izliyorsanız sizde bir şey yaratmaya çalışıyorum. Bu yarattığım şey aslında olmak kavramı. Sizi bir şeye oldurmaya çalışıyorum. Şimdi bizler insanların temelinde şöyle bir duygu var. Biz edinmek istiyoruz. Yani mal edinmek, hisse senedi edinmek, para kazanmak, sürekli olarak somut bir şeyler edinmeye çalışıyoruz. Ama bunun için sadece o kısma odaklanıyoruz. Yani şöyle düşünün, sadece balık tutmaya odaklanıyoruz. Ya bir an önce o balığı nasıl olursa olsun tutmak için uğraşıyoruz. Oysa finans dediğiniz şey bir sistem. Ve bu sistemin edinmek kısmı, yani bir mala sahip olmak kısmı, bu hangi mal olursa olsun, işin aslında en son aşaması. Daha sizler tohumu doğru bir şekilde ekmemişken, o tohum üzerinde belirli sulamalar, işte yapılması gereken verimlilikle ilgili onun gübreleme ve benzeri ihtiyaçlarını daha görmemişken, karşılamamışken siz ondan mahsul elde etmek istiyorsunuz. Bizim zaten temel olarak özellikle küçük yatırımcının Türkiye'de bu kadar sıkıntı çekmesinin nedeni sürekli olarak mahsule odaklanması. Bakın arkadaşlar, nasıl bir ürün elde edebilmeniz için öncelikle toprağa doğru bir tohumu ekmeniz, sonra onu işte çapalamanız, gerektiğinde budamanız, sulamanız, yani bu işleri anlayan insanlar daha iyi bileceklerdir. Nasıl buna zaman ayırmanız gerekiyorsa, hatta bazen nasıl nadasa bırakıyorsanız tarlayı, onun dinlenmesi, o sürede kendi içerisinde bereketlenmesini bekliyorsanız, ürün elde etmek için bunları göze almak zorundasınız. Birçoğumuz hep kısa yolda bunun karlarına ulaşmak istiyoruz. Bu sefer ne oluyor? İşte az bir bilinçle koştura koştura borsaya giriyoruz. Borsada hisse senedinin alınmayacak seviyesinden gidip hisse senedi alıyoruz. Sonra bir süre yükseliyor. O arada elimizden de çıkarmıyoruz. Aa ne güzel kazanıyoruz diyoruz. Sonra bir şey oluyor. Hop fiyatlar yere düşüyor. Bu sefer de panikle satıp daha çok zarar elde ediyoruz. İşte bunun nedeni daha olmadan, daha oluş tamamlanmadan mahsulü toplamaya çalışma duygumuz. Lütfen bundan sonraki aşamada şuna özen gösterin. Öncelikle deyin ki ben eğer bunun yatırımları yapacaksam, yani ben altına mı yatırım yapayım, borsaya mı yatırım yapayım, gayrimenkul mü alayım diyeceksem, öncelikle bunun ön hazırlığını yapmak zorundayım. Eğer ön hazırlığını yapmayacaksanız, bunu yapmaktan yüksünüyorsanız, bu sizin zorunuza gidiyorsa lütfen yatırım da yapmayın. Çünkü o zaman daha çok acı çekeceksiniz, daha çok zarar göreceksiniz. Bu yüzden de bugünün konusu riskler ve getiriler. Risk ve getiri dediğimiz şey finansal kararların üzerinde önemli bir etkiye sahip iki temel ana kavramdır. Risk, bir yatırımın ya da finansal kararın olumsuzlukla sonuçlanma ihtimalidir. Getiri de bir yatırımın ya da bir finansal varlığın veya kararın olumlu sonuçlanarak bize gelir yaratmasıdır. Biz riski de ölçebiliyoruz, getiriyi de ölçebiliyoruz. Bugün herhangi bir teknik analiz üzerine baktığımızda olası riskleri, o standart sapmaları gibi çeşitli yöntemler var. Bunlarla ölçebiliyoruz. Getiriyi de nasıl ölçüyoruz? Çok basit. Son kazancımıza bakıyoruz. İlk yatırdığımız tutara bakıyoruz. Arasındaki kazanç farkına da getiri oranı diyoruz. Adımız üstünde bizler insanoğluyuz. İnsan olmanın temeli neden geçiyor? Duygulardan geçiyor. Risk ve getiri dediğimizde aklımızda tek bir duygu belirliyor. O da korku. Yani riske atmaktan korkuyoruz ya da getiri getirememekten korkuyoruz. Kısaca
para kaybetme korkusu. Aslında bizi bir birey yapan şey o duygularla baş etme gücümüz. Aynı zamanda finansal durumlarda da bu böyle. Bizi finansal olarak yetkin yapan tek şey o duygularla baş ederek rasyonel kararlar verebilme kabiliyetimiz. Daha önceki videolarımda da bunu size sıklıkla söylüyorum. Bütün hayatımızda verdiğimiz finansal kararlarımızın sadece %10'u teknik analiz veya bilgiye dayanıyor. %90'ı tamamen duygularımızın hakimiyetinde. Şöyle düşünmeyin, yani parayı riske atmak konusunda sadece az parası olanlar o korkuyu duymuyor. Parayı riske atmak konusunda ultra zenginler dahil herkes aynı korkuyu duyuyor. Sadece arada bir fark var. Bu düşünceye, bu korkulara kapıldığında zengin kafası, yani para kafası ve fakir kafasının arasında temel bir fark var. Aradaki fark bu iki kafa yapısının, zengin ve fakir kafa yapısının korkuyu nasıl ele aldığı ve onunla nasıl baş ettiğidir. Bu kafa yapılarına dikkat ederseniz fakir kafa yapısındaki temel zihniyet riski gördüğü an donar. Yani kaçar. Kısaca sağlam adım attığını düşünür ve o riski almaz. Oysa zengin kafa yapısı farklı çalışır. Şunu bilir ki finansal kararlar ve yatırımlar yaparken riskler ve getiriler arasında bir denge kovalanır. Çünkü daha yüksek getiri elde etmek istiyorsanız risk seviyenizi yükseltmeniz gerekir. Bu nedenle de zengin kafa yapısına sahip olanlar, yani gerçek anlamda yatırımcılar, bulundukları koşullara bakarlar, bulundukları koşullardaki risk seviyelerini saptarlar, bunun karşılığında getirilerini hesaplarlar. Sonra bu riskin ne kadar alınıp alınmaması gerektiği konusunda kendilerine bir tolerans seviyesi yaratırlar. Sonra bunu finansal hedefleriyle karşılaştırırlar ve bu seviye onlara ne kadar uyarsa ona göre hareket ederler. Dikkat ederseniz burada duygusal kısmı minimuma indirirler. Tamamen sayısal hedefler, sayısal riskler ve sayısal doğrultularla hareket ederler. O zaman da ne yaparlar? Eğer o hedefe kilitlendilerse stratejilerini çeşitlendirirler. Düşünce tarzlarını farklı taktiklerle beslerler. Ve bir şey yapmak istiyorlarsa kendilerine göre bulunan, var olan risk seviyesini en düşüğe indirecek, var olan getiri seviyesini de maksimize edebilecek şekilde çeşitli stratejiler belirlerler. Ama bu süreç ne sürecidir? Edinme sürecidir. Bunun için neye ihtiyaçları var? Öncelikle olmaya ihtiyaçları var. Olma dediğimiz ne? Düşünsel yapılarını bilgiyle ve beceriyle donatmak. O yüzden de tekrar söylüyorum, eğer olmadıysanız, olmak üzerine kendinizi, finansal düşünce yapınızı, duygusal düşünce yapılarınızı, bunları teknik bilgi becerilerle, doğru düşünme taktikleriyle, bunun gibi temel finansal düşünce yapısını oluşturan unsurlarla beslemediyseniz lütfen edinme kısmına geçmeyin. Çünkü önce olacaksınız. Önce kendinizi bir noktaya getireceksiniz. Yani doğru tohum haline geleceksiniz. Sonra yapmaya başlayacaksınız. Sonra yavaş yavaş toprağın içerisinde köklenmeye, filizlenmeye ve büyümeye başlayacaksınız. O zaman ne yapacaksınız? Yavaş yavaş adımlarla kendi finansal hedeflerinize gidecek konusunda yatırım araçlarını kullanmaya başlayacaksınız. Olduktan sonra yatırım araçlarınızı kullanarak, doğru düşünce kalıpları ve teknik bilgiyle birlikte bunları harmanlayarak en sonunda siz zaten doğru edinimleri görmeye başlayacaksınız ve bir zaman sonra şu soruyu sormayacaksınız. Hocam biz borsaya mı yatıralım? Hocam biz altın mı alalım? Bunları yapmayacaksınız. Şunu unutmayın. Zengin kafa yapısı dediğimiz yatırımcılar, büyük işletme sahipleri, yani işlerini büyütebilen, paraları üzerinde kontrol sahibi olabilen kişiler şunu der: asla sağlamcı ol, riske girme, kaç demez. Der ki akıllı adımlar at, doğru şekilde risk almayı öğren. Çünkü risk olmazsa getiri olmaz. Bugün şöyle diyenleri de çok net anlıyorum. Ben hiçbir şeyimi riske atamam. Benim bir ailem var, çocuklarım var. Mutlaka güvenceli bir işte çalışmalıyım. Bildiğiniz gibi daha fazla para kazanmak için paraya ihtiyacım var.
Yatırım bu yüzden yapmıyorum. Ya paralarımı riske atıyorsam zaten 3 kuruşu zor kazandım, biriktirdim. Finansal olarak işlere giremem. Bu işler çok karmaşık. Ya yaptığım yanlış bir karar yüzünden bütün ailemi tehlikeye atarsam bana güvenceli bir hayat lazım. Ben hayatımı riske atamam. Bunu diyen kişileri anlıyorum. Çünkü biz de böyle büyüdük, biz de böyle yetiştik. Yıllarca benzer düşünceler benim içimi de için kemirdi. Ama sonrasında zaman geçtiğinde fakir kafa yapısından zengin kafa yapısına doğru kendimi geliştirmeye çalışmamla beraber, hayatımı bu yönde iyileştirmeye çalışmamla beraber aslında finansal özgürlüğün bu güvence duygusundan çok daha önemli olduğunu fark ettim.